Assalamu alaikum kanalımızın kurucuları. Al bugünkü videomuzda taza modellerden, yani aytqanda Tashkent Motors'a geldik. Taza maşınlardan gelgen eken. Birgelikte videomuzu oradan körüp alsaңыз болады. Videomuzga like basamız, kanalga abone, kanalga abone, onda videomuzu başlaymız. Körüp turganıңызга maşınanın içinde otırmız. Spark'tan sal ülkenlöw, taksiye koşsaңсам bola berdi. Bunun modelinin atı kanday? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum Muhammed Nuguz kanal azaları. Maşınımız Changan Benben E-Star elektromobili. Maşınımızın salonun görünüşü, kurt turansı hemisi elektronik, tablolarımız, ne monitorlarımızın bari elektronik. Maşınımız avtomat korobka, rulüşlükler hemisi elektronik. Rullerinin hem özü multirol ekene kişkende. Multirol, hem medyalar hemisini basarsanız bolardı. Maşınımız maksimalni tezligi 125 km/s. Maşınımız hazırgı kündü, hazırgı jadayda 301 km tezlikte басып өтеді бір зарядты. 20 мың, 25 мыңнан қойылып кете береді де, сразу. Сонымен экономичный машин. Экономичный машин, таксиге, олма, былай-былайға да, әмесіне қолайлы машин. Машинымыз объемы жағынан Спарктан 10 санты ұзын. Ішлері де көріп тұрғансыздай кең, артларынан көрсетіп тұрмын мен. Көріп тұрғансыздай. Салонлары кожаный үстіндегі түрдегі, ана айтқанда чехол жасап тұрады. Китайский машин. Бұл жақлары кожа екен, бұл жақпатылары көріп тұраңызды, өздейінші бір дизайнлар жарытылған екен. Машынымыз ұсындай көріністі, көріп тұраңызды. Алдынан зарядқа алама енді бұқандай? Қапталды зарядқа қоятын жөріңіз. Моторлары, электронный мотор, е? Электродвигатель деп айтылады, 55 киловатт, бұның қуатылық күші деп айтамыз бұны. Мұна аккумулятор. Машынымыздың аккумуляторы бар. Енді бұның алса, қандай бонуслары бар? Машынымызды алса, зарядшық береді. Зарядшықтар өзінде болады, ол хаммесі келеді. Келсе, бақасында, дақалесе өзіміз келістіріп, сұлу қылып береміз. Бақасы қандай қазір күнде? Қазір күнде бақасы 14 000 доллар. 14 000 доллар. Түскені ма бұл? Ол қазір акция бақада тұрған бақасы. Акция бақада. Амалса, хабарласыңыздар. Кредит мәселесі қандай болады қазір күнде? Кредит мәселесі бастаңыз төлем 30%-мен алып кете берсе болады. 30%. Машина наличниде дайын тұр. Багажларын да көрсетіп өтейік. Багажлары да бар. Бұның артына затты қойып кете береміз. Ал видео абзамыз ондаған болсаң қойып қойсаңыз. Бағасы 14 мың доллар. Фарлары LED болады. Тұмаңсы сол нөмерде болатын жер біргелікте. Ал қызыққан болса хабарласаңыз, телефон нөмірлерді қалдырып кетемін. Ташкент Моторстамыз басқа да түрдегі жак машиналар, жак М4, М3, жак G7 машиналарын алып кетсеңіз болады. Адресі екінші Мечкол бар, бұл жақта Шоршабаба қойымшылығы аэропорттың жолынан келе бересіздер. Сау болыңыз, саламат болыңыз, кейінгі обзорларды көріскенше.